Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang berada di Padang, ya. Kita berada di Padang, di lokasi ini di Monang ya, Gi? Monang. Gang Monang ya? Jalan Monang, apa namanya ini? Lupa kita. Jadi ada salah satu laporan warga, warga ini mengamuk dan menghantam keluarga kandungnya. Jadi kita ditelepon sama keluarganya, kita disuruh datang ke sini. Nah, terus kita sekarang lagi persiapan pasang sarung tangan, pasang ini, ya kan? Dan kita menunggu salah satu keluarganya di sini. Alhamdulillah, kita semua sama tim yang lain udah dalam persiapan untuk menuju ke rumahnya. Oke, kita bantu doa ya sama kawan-kawan yang lagi nonton. Siap. Mana? Hah? Bang, izin, Bang. Katamu Bang Jurang itu. Hah? Katamu Jurang itu. Apa, Bang? Ada katamu Bang Jurang itu. Oh, ada tu, Bang. Di ateh, Bang. Kok di ateh, Bang? Ada di ateh, Bang. Oh, di ateh, Bang. Oh. Bang. Oke, kawan-kawan. Datang lagi kita eksekusi. Halo, alhamdulillah. Assalamualaikum, kawan-kawan semuanya, penonton setia kita. Kita udah berada di Kota Padang. Sekarang kita berada di Lubuak Buayo, Monang, di Komplek Monang. Kita sekarang masuk ini ke daerah agak ngeri dikit, itunya, ODGJ-nya, Bu. Kita minta izin dulu sama apa, sama Pak RT ya. Oke, kita jalan yuk. Izin dulu yuk. Assalamualaikum. Pak, Pak RT siko, Pak? Iya. Iya, Pak. Ini Pak RT sini, saudara. Kita minta izin dulu ya. Oke. Di luar saja lah. Ini, Bang. Kita lagi nunggu, bro. Kita nunggu Pak RW. Ini ada Pak RT, ada Pak RW. Beda sama kita di Agam. Pak Jorong, tu wali jorong, eh, apa? Nagari. Wali nagari, Pak Jorong. Nah, beda. Ini RT, RW. Tuh. Tuh. Assalamualaikum. Hidup dari mana banyak? Itu yang kecil dari dunsanaknyo langsung. Yo, keluarganyo langsung manelpon kami. Iya, iya. Diminta tolong nyo kamari. Masalahnyo, informasi yang namonyo si Wan ko, nyo lah mulai manangani ko, amak, apo. Yo, jadi kami, beko kan kami, apoan, kami barasian lo. Kalau bisa dibarasian di siko, atau kami eksekusi sajo dulu. Eksekusi, kok agak kok baa lo lah beko kan. Yang jaleh nyo harus dibawa ka RSJ Yaumin. Tu sebagai Pak RT beko kan, program di Padang ambo danga kan, walaupun inyo ndak ado BPJS, tapi ado keluarganyo, boleh dibantu sama Pak RT beko, insyaallah bisa. Kan iyo tu nak? Iyo, keluarganyo. Sebagai ya, pandangan. Iyo. Agak marusuah lah. Oh, agak marusuah ya dah. Oh, tu. Kalau nak keluarganyo yang boleh tahu ka, apo kan nak? Indak tahu be kami lah. Kami pun ndak tahu. Kami dari Bukittinggi datang kamari tu. Baru tibo nah kami. Nak di Padang? Indak, awak biaso di Bukik. Jadi, namo kami ko pemburu ODGJ Sumbar. Nah, dalam arti pemburu ko, pemburu amal dibaonyo. Amal, ya. Ha, jadi amal ko diburu. Soalnya kalau udah masuk apa tu, kadang keluarga ndak sanggup menanggung biaya. Ya. Jadi kami bantu beko, insyaallah. Bukan ndak sanggup biaya. Keluarganyo ko ndak sanggup beko, nyo dapek kaba informasi 12 urang maciknyo. Ah, iya, galak dah, ya. Iyo. Iya. Ngeri mah. Ngeri, kawan-kawan. Kata Pak RT, ya Pak RT ya? Iya. Pak RT, Pak RW, Pak RT. Kata Pak RT, Si yang mau kita temui ini, itu 12 orang megang nggak sanggup, kawan-kawan. Ha, jadi bahaya juga ini. Insya Allah lah ya. Allah bantu kita dengan tangan yang dua ini, insya Allah bisa ya. Nanti mana tahu di lapangan kayak mana lah ceritanya nanti, insya Allah dibantu juga lah nanti. Ya, sama-sama berdoa kita. Insya Allah. Ya, ni Pak RW udah datang, Bu. Assalamualaikum, Pak RW. Salam. Pak. Yo, sehat, Pak? Alhamdulillah, siap kerja. Ya. Ya, siap. Baju kumur. Pak. Ya. Bonar, Pak, dari Bukittinggi. Oh, dari Bukittinggi. Awak asli Agam, Minang. Oh. Jadi, awak ditelepon oleh salah satu keluarga, ya, dari warga Apak yang namonyo Siwan, yang ODGJ. Oh, Siwan ni ko? Yo. Yang menelepon keluarganyo. Keluarganyo. Jadi, kami rencana akan membawanyo ke RSJ Yaumim. Nah, itu kami minta izin ke Apak baduo lo. Misalnyo Apak di RT jo RW siko. Oh, keluarga tu yang sia tu, Pak Zul yang mana? Pak Zul ko ado anaknyo ko. Cucunyo. Keluarganya. Ni, aku cucunyo, Pak, Apak tu ni sadang kamari. Jadi yang Buya Zul, yang sia? Cucu Pak At. Pak At. Yang di Gunuang Pangilun tinggal. Si At, si At namonyo ko, Pak. Si At, si At. Iya. Jadi yang ODGJ ko namonyo Siwan. Iya, Muhammad Irwan. Ah, nyo badiak-adiak ado yang laki-laki. Buya Zul. Buya Zul. Buya Zul. Ah, nyo yang kakak padusinyo yang manelepon atau urang tuonyo? Ah, kakaknyo yang laki-laki ko, Pak, ah. Si At namonyo. Dia tinggal di Gunuang Pangilun. Jadi inyo, keceknyo, inyo jalan kamari, keceknyo tadi lagi nunggu anaknyo ka mantan kamari. Oh, manunggu kamari. Iya. Nah, jadi kami kan RT namo RT RW. Yo, kok dapek dalam keluarga, kok jan salah anu. Ah, yo. Ndak, kami giko, Pak. Perlu Bapak pahami, ya, kami datang kan jauh, Pak, dari Bukittinggi. Bukittinggi. Kami kalau jalur kami itu tidak jelas, kami ndak mau datang ke sini, Pak. Alhamdulillah. Jadi, kami ke Bapak tu sebagai RT sama RW di sini, kami hanya mengkonfirmasi, minta izin. Iya, iya. Jangan sampai kami bekerja di sini, kami nggak ada assalamualaikumnya, Pak. Betul, betul. Nah, jadi awak kan nanti urusan sama keluarga itu urusan kami, Pak. Iya. Kami udah konfirmasi. Yang awak ke sini minta izin sama Bapak, warga Bapak ingin kami eksekusi. Iya, gitu. Iya. Seperti itu. Kami sebagai anu, ya, kami minta izin. Izin kami beri, tapi adalah istilahnyo, apa namanya tu, yang keluarganyo, Ada, ada. Ni keluarganya nih, Pak. Cucu. Ini cucunya nih. Cucunya nih. Cucu dari Apak At. Dari Pak At itu. Kenal Bapak sama Bapak At? Nggak kenal. Ah, nanti, nanti. Jadi tadi udah kami telepon. Iya. Dia dalam masa kini dia udah tua juga, Pak. Iya, masalahnya si ODGJ ini udah meresahkan. Betul, dia udah main pukul, udah main apa. Nah, jadi kita nggak usah banyak apa, Pak. Iya. Masalah hari kan udah malam. Iya. Kita mau eksekusi langsung ke sana biar kerjaan cepat gitu, Pak. Langsung kami eksekusi, kami mau udah selesai, baru kami langsung berangkat gitu, Pak. Waktu malam ni bahaya, Pak. Bapak teh, lanjut. Kalau awak banyak cerita kok, iya, lamo, Pak, waktu pendek ya, Pak. Oke, oke. Kalau siap. Betul, betul. Jadi, minta izin kami, Pak, ya. Siap. Soalnya tu warga Pak tu manolongan kami, Pak. Warga Pak. Ya. Yang mantan kami ke sinan. Iya, iya. Teguh, ya. Ya. Teguh, Teguh. Tu Bang Agung ke Bang apa? Agung. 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 Bang Agung tu Bang tu. Adik Teguh. Bang. Adik dia Teguh tu. Oh, adik. Agung. Lah. Pak, minta izin kami, Pak. Ya, ya. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, izin, Bang. Ya. Kalau ni caliak, caliak. Nama caliak kan? Nama ada, Bang. Maju, Bang. Ah, kalau dewa kenal dinyo, dewa tunggu siko, beko lain pulo. Oh, gitu. Jadi, siap. Masih ada wajar-wajarnya sikit. Jadi, Pak, abang ke, Pak? Ndak ada lah. Lah, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Alhamdulillah, kita udah konfirmasi sama RT sama RW, warga setempat, kita langsung jalan ke apa? Masalahnya waktu tinggal mepet ya. Kita langsung sana. Maklum sih, Bang, caliak, Bang. Iya, lah. Hah? Sabu, ah? Sabu hitam. Yo. Sabu hitam apa? Iyo. Jadi, Bapak itu dapat kabar dari informasi abang ini. Nih, silatnya udah sabuk hitam, Bro. Karate, karate. Karate ya? Karate sabuk hitam, Bro. Wah, bahaya. Pak. Ya. Ma si Iwan, Pak? Dalam. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak. Wan. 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 Jadilah. Lah makan, ah. Makan dulu. Assalamualaikum, Pak Wan. Awak dari warga. Sehat, Pak Wan? Ketek-ketek, Pak Wan, sebut jo, ah, takana dah. Ah, lupo, Pak Wan. Dari ma, Pak Wan, tadi? Lah makan, Pak Wan? Oh. Surang se, Pak Wan, tingga siko? Porta. Di ma? Porta. Di mana? Porta. Oh, Porta. Porta. Porta, Porta. Awak di Kapolda, ndak tahu dah? Porta, ya. Oh, Porta. Ya. Kawan, awak ado bawa baju untuak kawan ni lah. Ah, iya. Oke, oke. Baju Porta tu. Eh, kawan. Ya. Awak agiah baju. Awak agiah sarawa. Ah, awak agiah pitih. Awak agiah tu. Paluak aja lo. Alhamdulillah. Abang awak, alah bara taun nak sobok? Lah, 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 kawan. Kawan, kawan. Ah, manga tu? Apa? Ya, oh, ma. Oh? Ya. Ah, nah, nah. Dah, baju. Marilah. Ma deh. Dah, dah, Wan, tu dah, Wan, lah. Alah. Alah lamo dah, Wan, ado, anu, dah baju. Caliak baju lah kumuah. Alhamdulillah kan, kawan. Eh, kawan. Awak masuak TV dah, Wan. Kawan, masuak TV. Ma TV? Itu. Oh. Itu. Kawan. Oh, bagus, kawan. Ini kalau ikut kan. Ini buat sesuatu. Tu. Yo. Oh, lapor. Dak. Tu, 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 tu. Gaul tu. Dak gaul tu. Eh, baju kaus mode ko. Sini, yo. Nah, nah, lah. Mak. Kawan. Tuh, tuh. Tuh. Tapi di bawah dia, nah, nah, nah. Tak ah, tu. Tu di bawah, ah. Ambiak rokok tu. Ambiak rokok tu, ah. Ambiak rokok. Indak, itu baju sinan, ah. Ah, tu baju baru. Baju tu baju kumuah, ah. Woi. Indak, tu sinan, ah. Baju sinan, ah. Baju lah kumuah, ah. Silah. Dah lah. Dah, wak, wak, wak. Baju ado sinan, ah. Tu ado bapak. Yo, baju ado tu, Pak. Ah, yo, yo. Yo, ah, pilih, pilih. Yo, yo, yo. Ini capek lah. Bang, boleh, boleh, kok. Kok elak dulu. Tu ah, lagi pitih, ha, ko pitih, Pak. Weh, ko pitih, Pak. Lah, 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 lah. Ambil, Bang, ambil, Bang. Ni, ambil, Bang. Mandi, petang lah mandi ko, Bang. Indak, itu bukan baju, beko mandi jo, Pak, kan? Ah, lah, lah, ha, ha, oh, bawa jo, Pak. Mandi ko. Lah, lah, lah. Lah, lah, lah. Capek lah. Ah, capek lah, je. Iyo, capek lah. Ha, lah, lah. Ah, lah, lah, tu baju, ah. Eh, Wan, Wan. Kira baiklah. Lah, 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 lah. Sudah, sudah, sudah. Ambiak baju, ah, ambiak baju. Beda apa? Ya, capek. Nah, dah, dah. Lalu dah, lalu. Lewat. Lalu dah. Iyo, iyo, biru, biru. Eh, lewat. Buka baju lu. Tukar baju dulu. Baiklah. Tukar baju dulu. Tukar baju. Yo, tukar baju dulu. Tukar baju. Tukar baju je. Lah, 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 lah. Oke lah. Tukar baju dulu, kawan, yo. Tukar baju lah je. Alah. Kawan. Lah, lah. Tukar baju dulu, kawan. Dah, sekarang. Kau, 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 kau. Oke lah. Kawan. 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 Sian. Nak. Sian. Iyo. Eh, awak di ma makan? Ngopi, ngopi, anu ngopi lai ko. Ngopi lu. Ngopi lu. Ngopi. Ngopi lu. Yo, ngopi lu. Ngopi lu. Yo, nak ngopi je. Nak ngopi dah. Yo, nak ngopi dah. Rokok, rokok, rokok. Mato. Rokok je. Rokok ndak ado doh. Rokok ndak ado doh. Dah bali rokok lah. Biaso. Hah? Baju ndak ado rokok. Tu baju lah tu apo. Biaso baju. Yo, jo awak pe. Kau cucu. Cucu. Baranti. Baranti. Iyo. Baranti mah. Baranti manga, yo? Masih ipo kan? Apo? Ipo. Yo. Nama? Yo, lah, wak apo lah? Hah? Ganti baju Pak lo. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Ikuik salah dah, Wan. Ikuik salah. Iyo, ikuik aja lah, Pak. Ikuik salah. Wan. Wan, ikuik, Wan, Wan. Ikuik, Wan, Wan. Ikuik, Wan, Wan. Tuka baju, Wan. Wan, tuka baju, Wan. Lah. Tuka baju, Wan. Ndak ka talawan ke, Wan, awak tu. Dawan ndak ka talawan awak tu. Dawan ndak bisa malawan awak tu, Dawan. Dawan ikuik awak, tuka baju. Di ma Dawan tuka baju jo awak? Hah? Dawan nio dielok-elokan, apo nio awak pangan? Di namuah Dawan tuka baju. Ikuik jo awak. Ikuik jo awak. Tuka baju samo jo awak. Bao mari baju tu. Dawan ndak ka talawan awak. Tangan awak gaek ko. Buka baju tu. Kalau ndak patuah Dawan jo awak, kami kabek Dawan. Lelok. Patuah jo awak. Buka baju tu. Situ duduak. Ambiak barang-barang Dawan. Mari. Dawan ikuik jo awak. Jalan situ. Jalan situ. Ndak bisa Dawan malawan awak doh. Aden jago cilik ko. Iyo, ikuik jo den. Hop, haca, sa, ha, bek. Den lantak. Lai namuah ikuik jo den. Cari pangan den. Lai namuah ikuik jo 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 den. Hip. Lai namuah ikuik jo den. Lai namuah ikuik jo den. Hai, Dawan. Buka sarawa, capek elok-elok. Buka sarawa elok-elok. Ikuik jo den. Ikuik jo den elok-elok. Dawan. Ikuik jo den elok-elok, Dawan. And his name is John Cena. KO. Ikuik jo den elok-elok, Dawan. Ha? Limo ado 400 je deh. Panjang, panjang. Kalau limo itu. Aduh, lapeh-lapeh. Dak, ka balakang tangan abang, kabek bang. Dawan, dawan, dawan. Biasalah. Duduk, Dek. Boy. Duduk apa aja kamu? Yang kira dalam punggungan, Bang. Mati lah. Nak muko sudah kabek dah. Eh, kabek lah muko. Hah? Oi. Di tadanga. Lapian ko. Lapian. Ah, iko se nak muahnyo lapian tu, Bang. Mah. Amuah patuah je den. Jan dulu, Bang. Keluarga. Pak, tolong, Pak. Ha, cabiak sarawa den dang, ah. Ang kecek ang tadi nak talawan ke, ang aden do je den. Ang lawan jo den. Pun. Bang. Ah, mudik ulah dah itu. Kah. Ibo den jo ang. Waang dak ibo jadi riang. Amak ang ado. Amak lo ka surau, Bang. Ang tangani amak ang. Ang indak. Awak ka surau, Bang. Pak. Lah, awak ka surau, Bang. Nah, tapi lah. Naik aja, Pak. Lah. Ibu, Bang. Malah awak mangareh tadi. Iyo, kecek nak ka talawan ang aden do je den. Ang lawan jo den. Ang bae jo cilik-cilik je den. Awak tu cilik tu, Bang. Dia cilik je, Pak. Awak tu cilik tu, Bang. Ah, indak. Bah, izin. Bang, Bang, Bang. Eh, izin Pak RT lo. Izin Pak RT lo. Ah, minta maaf Pak RT lo. Minta maaf dulu. Minta maaf. Ang amak. Ah, minta maaf Pak RT. Ndak diulang-ulangi lagi di sini. Aduh, ya. Ini Bapak. Pak, izin, Pak. Minta maaf Pak RW. Jan lawan jo lai, Wan. Ka surau, Pak. Yo, yo, lah, lah, pailah ka rumah dah. Lah. Undang, Pak. Lah, patuah jalan deh. Ayo, patuah surau, ya, Pak. Lah, lah. Ini lo. Minta kunci, cek. Ah, dah, awak balacian dulu, bawa ka apo? PSG. Minta kunci, cek. Ah, sarung tangan, boh. Pak, minta kunci. Kalau tak mandi aja basah, nah. Hah? Apa dimandian? Ndak, mandian tu, Bang. Bawa ka PSG, Bang. Kalau ndak, anu, Bang. Ah, payah lah, sinan ko, Bang. Udah. Duduk siko, duduk. Siko, siko. Duduk elok. Bang, pegang, Bang. Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Yo, ang amak balapia jo tangan. Lah, elok-elok. Lah, den kecekan tadi, ang dak talawan ka den do, ang lawan jo, dek ang kalua lo silek ang. Dek, alah. Diam. Nunduk, nunduk, nunduk. Amak batangan ni. Amak dan minta tangan ni dak. Ada, ada elok itu mah. Jangan, Bang. Yang wanita-wanita bisa pindah ke sini dulu ya. Ini ada cinonotnya nanti nampak. Ha, wanita-wanita. Tegak. Duduk liak. Wan, duduk liak. Banyak, banyak, banyak ya. Ani den lapia. Ya, oh, mancaliak. Lah mancaliak urang siko ni. Ali kita PW udah doh. Tunggu kita izin doh. Salamun qaulan min rabbir rahim. Allah. Ini kan? Didingin badan. Lamak kan? Mangkonyo mandi. Aia ko diagiah dek Allah untuak mandi. Lah. Awak manangih ka manangih, paibo wada. Awak bagak, tapi paibo. Penyimpanan tino. Tambah karajo den. Kaki dah, kaki nyo nah. Oi. Oi. Nyo Wan, Wan, pungguang mano? Kaki aja nah. Video. Aduh, satu rumah video. Iya, apa gitu? KTP, Bang. Potong nonotnya. Ampun. Hei, ado sertifikat silek yo di rumah yo? Di RT. Baa caronyo? Jan, jan suruah urang je. Nak suruah urang ka, yo? Nak suruah, yo, cubo ngaji lo. Cubo ngaji lo. Siapa je pacik nah? Dah lah, dah besar je. Kau ni mitit ni. Nyo ibu-ibu, Bang. Pandai nyo ibu-ibu ruponyo. Iyo. Berarti selamo ko kalau ngamuaknyo, urang lari. Jadi kawan-kawan, selama ini kalau dia ngamuk di kampung ini, kabur semua orang. Ah, Wan, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mandi luncuran si Wan. Oh. Tinggi ilmu si Wan mah. Kama Wan baraja-raja ilmu dulu. Ingin jadi preman gadang, Wan. Bang, angkek, angkek tangan, Bang. Angkek tangan ka ateh. Lah latiah, Wan. Latiah, Wan. Ha? Awak ndak sangajo lo tadi. Urang sayang ka Iwan sadoalahnyo. Aden sayang ka Iwan. Iwan lai sayang ka den. Paguak lai den ah. Lai sayang Iwan ka den. Sayang ka badan tu. Ma tangan Wan, masuak dalam gua. Urang elok ka Iwan, Iwan, apo jo. Gua. Bakalua-kalua jo silek tu. Keren baju, Bang, dari ma tu, Bang? Apa, kawan-kawan? Keren baju, Bang. Bajunya, awak lagi marah, kawan memvideo-videokan pula. Ya. Ini baju ni udah jelas dari K7 Bukittinggi. K7 dah? Bang K7 yang bikin, namanya Bang Rian. Nih, lihat nih, ah. Lihat, lihat belakang, Bang. Nih, ah, nih, ah. K7 kreatif. Tapi jangan macam-macam kan, kawan. Kita ditemani Nih, Sutan Raya kan, kawan, Sutan Raya kan, kawan. No, no, Sutan Raya kan, kawan. Udah lama hilang kan, kawan. Baru pulang dari Bandung, bukan, kawan. Dia tolongin kita mandiin ODGJ kan, kawan. Ah, kalau kan kawan, yang lain semuanya mau bikin baju, mau bikin baju di Alur Kuning, tinggal lihat IG-nya. Kalau mau naik mobil dari Bukittinggi ke Padang, naik apa, Bang? Sutan Raya lah. Sutan Raya Travel lah. Berapa ongkos, ah? Hah? Bara ongkos, ah? Ndak tahu dah, bara ongkos, Bang. Ongkos 120 ah. Ongkos 120. Berapa, Bang? 120 ah. 120 ah. Payakumbuh udah buka katanya, Bang. Insyaallah bulan ini. Bulan ini? Bulan ini, insyaallah. Oke lah. Tapi kan, kawan, nanti kalau naik mobil Sutan Raya, jangan lupa pakai baju K7, ya. Ah, tu. Ya kan, kawan, awak mandiin si Wan dulu. Tangannya lepas nih, kawan-kawan, ah. Ciko, Kak, ciko, Wan. Ah, kan? Ah. Kalau kecil, ndak talawan Iwan jo den. Ini apa namanya? Kolor. Mari, ah. Eh, si Wan ni. Seleng, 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 seleng. Tolongan den, Cik, ah. Buat saya dah. Ini namanya, siapa namanya? Sangkuriang. Siapa? Sangkuriang. Sangkuriang namanya. Nih, pakai celana abang ini, cepat. Eh? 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 Wah, jaleh untuak si Wan. Beko den agiah sarawa ko. Wah. Si Wan nan gadang lain balian ah. Bukan, bukan sepatu tu ah. Sepatu ya. Dia lemak kan? Lapan hari nak mandi dia belerang. Saminggu labiah mah. Hah? Saminggu labiah. Galak udah. Tampang kali mah tu. Saminggu. Yang ang tibo yo malam ka kadai. Minta kopi yang rekek kan. Ada untang empat biru-biru dah. Bagus. Aduh. Tanggan tu. Tanggan, anu tu, engkel ko tanggan ko, anu namonyo ko. Di antiang tu. Di antiang tu gadang ah. Nah, tagak lai. Ma, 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 baju dia, ma. Kita tanang lah, tanang dia lah. Bana mo? Kena yang kena. Ba? Bawan. Ba, ya. Dia, Ban. Ibo ti, Wan. Ah, takana dek Wan. Ah, takana dek Wan. Ang tangani amak ang. Ang mada, ang tangani amak ang. Ah, takana dek Wan. Ah, Jack, baju. Salah, dah. Gas, gas, gas. Gas, gas. Ah, bagai. Anak slang. Lagu je lo. Lagu, lagu. Ku ambil gitar dan mulai memainkan. Tapi lah. Ini apa namanya? Kolor ke? Ah, awal tutuik mato lo, dia laki anak. Tutuik mato, tutuik mato, buka nak lagi lo. Jangan tak wah, wah. Hah? Alah cakapnyo. Nyo nak tulisan tu kah, pemburu. Gagah baju. Nampak ni, kurang deh. Oi. Poga-poga. Eh. Poga Timur Tengah tu. Caliak kau baju gagah, mereknyo samo jo den lah. Pak. Bang. Lah, mari lah. Dua lai. Wan. Wan. Ah, betul, betul. Masa, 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 masa. Wan. Gi, gi. Sapo, ayo, sajo. Dul, jak utar, Dul. Dul, jak utar, jak utar. Ah, awas sajo, Wan. Takkan nak punyo sana, ado sana. Ado, mantap. Ah, oke, oke, kok. Ah. Ah, kok deh. Oke, oke, oke. Kok, kok. Atau ah. Ciwan pai ibu. Ado sana, ado sana. Ah. Halo, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita udah selesai misi semuanya nih. Kita berterima kasih sama Bapak perwakilan dari Monang ini, Bapak. Ayo, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas bantuan Ananda. Apa ni? Pemburu ODGJ Sumbar, Pak. Pemburu ODGJ Sumbar telah membantuan kepada warga kami, tetangga kami. Syukur alhamdulillah. Terima kasih mengucapkan semoga berlanjut terus. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allah Akbar. Terima kasih, Pak. Wah, bagus. Pak, Assalamualaikum. Pak. Ayo, Pak, OTW ni. Bang. Dah, nanti dah, Bang, di sana, dah. Jadi, Bang, dah, Bang. OTW langsung, Bang. Deh, dah, Bang. Ni. Ni. Woi. Deh, makasih banyak, Bang, ah. Oh, senjata aku. Dapat, ya? Ini, ini. Semuanya. Ya, assalamualaikum. Ya, kanan kiri, kanan kiri. Assalamualaikum, Ibu. Assalamualaikum, Pak. Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kecil deh, Bang. Alhamdulillah, kawan-kawan, kita dalam perjalanan sekarang. Sekarang. Ah, telo-telo, ah, kecil. Cilak, cilak. Hai. Hai. Wang, tempat tu, Wang. Mari. Capek turun, kuat, pijak kaki, Bang. Kawan-kawan, kita tanya-tanya sama keluarganya, ya, kayak mana seharian dia. Ini kakak kandung ya? Kakak kandungnya si korban, eh, korban, si ODGJ. Pak, tanyo ciek, Pak. Itu bara urang mamaciknyo dulu tu, Pak? 30 orang. 30 orang? Beneran ni, Pak? Ya. 30 orang mamaciknyo. Megang dia 30 orang. Ndak sanggup. Oh, keluar silat. Iya. Bapak yang tahu tu lah. Oh, enggak, enggak, bapak takut. Oh, sama bapak takut ya? Ada takut ya? Oh, jadi ini udah 30 orang nggak sanggup. Dia belajar apa aja dulu, Pak? Oh, ya, apa sih? Kempo. Silat. Kempo. Dia kempo tu di taekwondo. Jempik, ya, di taekwondo. Taekwondo. Warna coklat tu. Udah coklat dia. Oh, ada sertifikatnya, Pak? Ada, jadi itu gambar. Ada, ada. Oh, mantap. Jadi aksi kita tadi gimana, Pak? Hah? Salah ya, Pak? Insya Allah. Eh, ya, Bang. Bang, kan Bang, ngomongnya ini, Bang. Bang. Lamo bana tadi kan pas kita Gaduik kama jalan, eh? Gaduik mano? Kama? Itu. Ayo deh. Kawan. Kita OTW ke rumah sakit apa aja lah. Rumah sakit pemerintah. Kita diarahin ke sana. Yang ndak tahu ya, Bang. Anin. AB Sanin. Nah, AB Sanin. Ini ODGJ yang kita eksekusi tadi. Udah di dalam mobil, kita langsung panggil Pak Dokternya. Pak Dokternya orang baik. Bang. Ah, ini Pak Dokter yang kemarin. Ini kita konfirmasi sama Pak Dokter yang dulu kan. Kita mau ngambil. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Awak dari Bukik, Pak, ah? Iya, Bang. Tadi kami di rumah sakit, ya, Yauni mah, Bang. Nah, jadi di sinan tu ndak cucuk sih kami, apo, Bang, masalah BPJS, Bang. Kalau di siko kan minimal 3 minggu ya, Bang. Ya, apa ni? Pulang pasien? Ndak, dirawat 2 atau 3 minggu. 2 sampai 3, 2 sampai 4 minggu. 2 sampai 4 minggu. Ah, kan benar itu berarti. 2 sampai 4 minggu. Ini rumah sakit, rumah sakit pemerintahan. Jadi kita bawa ke sini aja. Itu kami tadi diarahin sama Ustadz Jel, Bang. Ustadz Jel Fatullah, itu anggota DPRD, Bang. Kami diarahin ke sini tadi kan, bawa ke sana. Kami bawa ke sini, Bang. Itulah, Bang, bantu awak, Bang, ya. Turunin ODGJ, Bang. Turun lima, turun lima, situ, Bang. Eh, eh, jan mambarentang lah. Tanang lah. Den bantiang dari tadi liak. Nah, keluar dulu. Pak, turun, Pak, dulu deh. Turun dulu, lah. Oke lah. Turun dulu. Lah makan tadi. Lah, nggak bisa turun. Bang caliak video no. Ndak, ndak, Bang. Tahu, Bang, alah 30 urang, urang maciaknyo, Bang. Iya. Masuak rumah sakik urang lah tigo, Bang. Keluarga kanduang bana maciaknyo, Bang. Oke lah. Lah, batua-batua, alah latiah, Bang. Oke lah. Buliah masuak, Bang? Ndak. Jadi, Bang, Bang. Ih. Alhamdulillah, kawan-kawan, kita udah sampai di HB Sanim. Sekarang nih, Pak Dokternya kita serahin sama Pak Dokternya, ya. Siap, siap. Pak, tolong liatin pasien kami, Pak. Siap. Kita kalau dapat selanjutnya baik. Oke, mantap. Nanti kita minta nomor HP Bapak, ya. Oke, siap. Oke, ada, Pak. Ya, Bang. Kalau ada salahnya. Dah. Dah. Coba. Dah, gigi. Pemburu ODGJ Sumbar. Siap, gerak cepat. Gerak cepat. Siap, Bang. Sip. Bang, kami jalan tu, Bang. Oke, sip. Oke, siap, kawan-kawan. Ya. Oke, Bang. Sip, ya. Bang, assalamualaikum. Oke, kasih kue, Bang, ya. Ya. Bang. Oke, ya.